Penaos eo an traoù ganeoc'h ? Hag ur chwech doc'h seblant ? Bon ur peus hein. Ba John-ha-me ne ya ket gwall vat. Klañv on aod er miti-mañ. Drouk-penn 'm eus hag ur c'hi-kof warnañ oc'hpenn. Oh tec'hiet 'm eus ivez sur. Skuizh ha divout en em gavañ. Tuchant e yaimp betek ti un apotiker da dapout ur voestad eferalgañ ha pechañs e yez goude. Ha a-walc'h a-raok mont da gousket e kemerin ur banne tizan del-bev. Mat eo d'ober un droug-penn. Ha war vintin mat eo war an traoù evel-se e yain da welet ar medisinour. Ma gwir zo peurfall ivez ar sizhun baset. Klañv-bras memes. E-pad un devezh e oa peurreti tuta d'e labour ha distroiñ d'ar gêr. Daet oa ar medisinour ha deuet ar louzaou he doa graet gwell. Ur grip oa diouti. Poukal a dra hañ met d'ur paotrig de verc'h oa chomet ar bloaz da reiñ gwele ur sort. Ai a oa eo eo deuet ur grip e fer klañv e ver Penaos eo an traoù ganeoc'h ? Hag ur chwech doc'h seblant ? Bon ur peus hein. Ba John-ha-me ne ya ket gwall vat. Klañv on aod er miti-mañ. Drouk-penn 'm eus hag ur c'hi-kof warnañ oc'hpenn. Oh tec'hiet 'm eus ivez sur. Skuizh ha divout en em gavañ. Tuchant e yaimp betek ti un apotiker da dapout ur voestad eferalgañ ha pechañs e yez goude. Ha a-walc'h a-raok mont da gousket e kemerin ur banne tizan del-bev. Mat eo d'ober un droug-penn. Ha war vintin mat eo war an traoù evel-se e yain da welet ar medisinour. Ma gwir zo peurfall ivez ar sizhun baset. Klañv-bras memes. E-pad un devezh e oa peurreti tuta d'e labour ha distroiñ d'ar gêr. Daet oa ar medisinour ha deuet ar louzaou he doa graet gwell. Ur grip oa diouti. Poukal a dra hañ met d'ur paotrig de verc'h oa chomet ar bloaz da reiñ gwele ur sort. Ai a oa eo eo deuet ur grip e fer klañv e ver.